UWFKA asong pen MP Gaurav Gogoi kaningje tekang aputhak ning kangsamse kachepaklang. Phonglangpi aroi lang kethe ahut Khirang Rengma arong arat abiri bithung kenahokdun. Hamren Circuit House along kechengsi West Karbi Anglong Digital News Forum amahang kethek ketalon. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, pini birta angton pen arjupon-ik tha. Kedamtang Jakhong achiklo niphai phli pen pho arni APCC amaiphu anparta Jorhat Congress MP Gaurav Gogoi Karbi Anglong nini apharman nangkahumri aphan vanglo. Bangso nangkahumri ahut Karbi Anglong arlo BJP sorkar kali kalang alamthe kaningje tekang pu pen ajok pini Diphu rongsopi along so-arlo asong atum thurpaksi kachesong asai kedeng. United Women's Forum of Karbi Anglong ahin pen patirpi ponsi bang suri sose so-arlo atum chelangsi Diphu Govt Boys pathu aklam along MP anparta APCC amaiphu Gaurav Gogoi amephi kekai. Kedamtang Jakhong niphai phli lapen pho arni Assam Pradesh Congress Committee amaiphu anparta MP Gaurav Gogoi kevang ahut Karbi Anglong arlo lapen inglong aso aphan kepatu tekang pen danglok khei songbong kepacharvo meme lapen inglong aso atum methang akhi adat pen hemrit kachekim aputhak aning nangkahengnodun pu aputhak UWFKA ahin pen bang suri sose aso-arlo atum chepengsi Gaurav Gogoi murdabad pu pen danglok Gaurav Gogoi go back pu hangteram ponsi APCC amaiphu Gogoi amephi sitame kaipon. Kedamtang Congress sorkar kedo ahut Karbi Anglong aphan kopilo kipi? Congress kechari ahut Karbi Anglong aphan thangnat kepachingthur asai kedeng amatsi ave. Bonta BJP kechari bom ahut Karbi Anglong alongri arlo monsam nangdosi ingsamjin pen choklem chodam longlo. Lapen longri ke-ongdung kachingthur asai thekpon longlo. Laso apotsi nangli ning kahingno kachibi ma puta UWFKA amephi Kasang Terangpi pen ningjepon. Karbi Anglong arlo inglong aso atum hemrit kachekim lake rat akhi adat kachopanglim atangka penle kachekim kali. Lake methang jongjong akhi pensi methang hem kedo kethak kemesenji aphan hemrit chekimlo. Lason ke Congress asongjapo atum sitame chekimponlo. Lake nangli chini pamelo. Pulote halatum aphan kopi athesi kipu haihe lapen social media along kopi apotsi halatum aphan paklang haihedetlo. Lasi nangli jongsi lapuson asai nangklembom lang pulo tangte nangliphan Karbi Anglong arlo along abangke dim krong amatsi avedetji puta ningjeponthu. আমি United Women Forum of Karbi Anglong তৰফৰ পৰা আজি যিহেতু প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লোৱাটো, যিহেতু গৌৰৱ গগৈ কাৰ্বি আংলঙৰ বিষয়ত যেনেকে মন্তব্য দাঙি ধৰিছে, তাৰ বাবে আমি এই প্ৰতিবাদীটো আমি চলি যাম, চলি থাকিব, প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লৈ থাকিম, চলিও থাকিব। আৰু তেওঁ ভৱিষ্যতলৈকে যাতে আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ মাজত আহি, কাৰ্বি আংলঙত আহি, কাৰ্বি আংলঙৰ বিষয়ত কথা ক'বলৈ, তেওঁ কিছুমান মন্তব্য দাঙি ধৰিবলৈ 20 বাৰমান তেওঁ ভাবি চিন্তি কৰি পেলাই মন্তব্য দাঙি ধৰিব লগীয়া হ'ব। সেইকাৰণে আমি ইয়াত প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ, এফিজি বাৰ্ণিং কৰিছোঁ। গতিকে ভৱিষ্যতত আমাক অত্যাচাৰ, অন্যায় অত্যাচাৰ আমি নামানো, এনে গ্ৰহণযোগ্য নহয়। তাৰ বাবে আমি এই সভাখনৰ পৰা আমি ধিক্কাৰ দিছোঁ, গৰিহণা দিছোঁ। গতিকে আপুনি নিজৰ অট্টালিকাখন আগত লাইভ কৰক। আপোনাৰ নিজৰ ডাঙৰ অট্টালিকাখন লাইভ কৰক, ফাইভ ষ্টাৰ সমান, ফাইভ ষ্টাৰৰ নিচিনা নিৰ্মাণ কৰা অট্টালিকাখন আগত লাইভ কৰক। তাৰ পিছত ৰকিবুল হুছেইন ডাঙৰীয়া গড়ৰ খড়গৰ পৰা নিৰ্মাণ কৰা অট্টালিকাখন আগত লাইভ কৰক। তাৰ পিছতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আহি আমাৰ দুখীয়া দৰিদ্ৰ ৰাইজে আমি নিজৰ কষ্টৰে আমি ঘৰখন সজাইছোঁ, সেই বুলি সেই ঘৰখনৰ বাবে আপুনি লাইভ কৰিবলৈ ইয়াত নাহিব। আপোনাক ধিক্কাৰ দিছোঁ, গৰিহণা দিছোঁ, যাতে যেন আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি, উন্নতি, প্ৰগতিৰ পথত বাধা প্ৰদান নকৰিব। Alangli rajniti mate political alamsi kevang ma pusi kadokave Karbi Anglong arat ke mathalo, puvoiphit sitame alangli political alam le kevang kali, ladak rajniti alam le kevang kali. Alangli ilitum ladak Karbi Anglong arlo tribal pu ajati, ilitum keduk kelak ajati aphan nangkelangrem mate nangkelang un-e mate nangkekhamkhe aphansi alangli dak vangrong pusi nelitum la United Women Forum of Karbi Anglong ahin pen ke alangliphan pasodak pen pinrem iklo. Lasi neli Gaurav Gogoi aphan kipuji alam abangke lahelo, je nangli Karbi Anglong along nelitum hemso hempi kekim pu along abangke nangli nangchijokdundedet si akeme. Athema laso ahemso ahempi kekim lake nelitum Karbi Anglong arat akhi kali, lake nelitum jongjung akhi, bangphutin bangphitin kachikim ta. Nanglitum Congress asorkar kedo ahut, nanglipo Mukhyamantri kedo ahut, Tarun Gogoi Mukhyamantri ningkan 15 kedo ahut, nanglitum Congress asorkar ahut labangso lasonthot nanglitum rat akhi, rat avi kechongsip pensi nanglitum nangli hem nangli rit kachikim, laso atengsi chemathakok ajoinesi nelitum aphan non Karbi Anglong along keduk kelak arat aphan nanglitum lasonsi nangkiputekang. Laso apot abangke nelitum ningduklo, lapen nangliphan pinremlo. News report, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip constituency Chokihola pen kahelo kilometers 5 sose Sarihuti ahavar kedamtang Jakhong niphai 6 aningve arve kejang pen Phonglangpi alangroi lang kethe ahut chehu kenyet alangroi alang kethe pen don 36 arat atum abangke kedo kethak ahem lang kanglum pen danglok hidi ajo kove abiri theso abiri lang kanglum pen penang an kenahokdun thekponlong. Nilip constituency angkang Sarihuti ahavar Khirang Rengma arong along hem lang kanglum hidi ajo kove abiri theso abiri lothe abiri kejun alang mate pipeline atovar longle kanglemdun kachopangreng chainong pen chenglok penang an lang kethe kanglum pen kesung phodunlo. Khirang Rengma arong adung kedo chehu kenyet mate Borjan alangroi lang kethe pen kesung kepho atum aphan prapjin pen kerap kepidam lapen kelangdam serakji aphan hadak kedo Khirang Rengma arong abangphu Kesinga Sep Rengma lapen kesung kepho arat atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan choningri padopon. Nelitum Khirang Rengma arong arat atum sitame non aphong alang kethe ahut abangke methang abiri bithung kacho arche akove theso pen danglok lothe abiri anta lang nangphalangno pi-etlo. Lasi nelitum arat kesung pamelo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum nangrapvek tha pusi rong asar pen kachoningri padopon. মই খিৰাং গাঁও গাঁওবুঢ়া G B হৈ পেলাই কৈ আছোঁ, যোৱা তাৰিখ 6 তাৰিখ দেওবাৰে আমাৰ যিটো আমাৰ গাঁৱৰ পানী ফ্লাড হৈছিলে, নদী, আমাৰ গাঁৱৰ কিছুমান বস্তু লোকচান কৰি দিলে। আমাৰ গাঁৱৰ ৰাইজৰ খেতি, পানী খেতি নলাটো নম্বৰ 1, আৰু নম্বৰ 2 হৈছে আপোনাৰ এইটো আমাৰ কিছুমান তামোল বাগান, কমলা বাগান এনেকুৱা কৰি পেলাই বহুত নষ্ট হৈ গৈছে। Water supply. এইটো আৰু ৱাটাৰ ছাপ্লাই, এইটো চব আমাৰ এইটো পানীও নাপা হৈ গৈছে। এইটোৰ পৰা আপোনালোকে ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছে, এইটো আপোনাৰ সোনকালে আমাক এইটো যোগাৰ দিব বুলি আপোনালোকক ৰিকুৱেষ্ট কৰি দি আছোঁ। Thank you. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang 2024 aningkan Jakhong niphai 8 arni West Karbi Anglong Digital News Forum amahang pathekponlo. Labangso WKADNF along klembang pherangke atum nangklembom vangbomsi kedamtang Jakhong niphai 8 arni an abangke ningkan isi amahang kethek arni nangdoponlo. Bangso amahang kethek arni WKADNF klembang atum aning cheparongsi Hamren Circuit House along kechengsi WKADNF amahang kethek arni talonpon. Kechengsi WKADNF dunmaiphu Greatson Timung methang asai hem athengno along song alama ingthurpon. Hamren Circuit House along WKADNF ningkan isi kechok amahang kethek arni ketalon amei padoponlo. Mei pangchengche aphrang dunmaiphu Greatson Timung pen japonsi KADNF tiripi rap kongchunbang Mongal Sing Lekthe lapen WKADNF kongchunbang Daniel Enghi atum chelangsi him kedok ingthanpon. WKADNF dunmaiphu Greatson Timung kecharipon amei along kongchunbang Daniel Enghi pensi mei kepha alamthe lapen alohi atum aphan kepachini asai dengpon. Mei along alohi sarpo aman pen KADNF tiripi rap kongchunbang Mongal Sing Lekthe kachetongdun along tiripi amei dihin rimbang Bapuram Senar, pangrum chunbang Clearhon Tisso lapen Chandra Sing Rongpi pen danglok, Jirikindeng Digital News Forum maiphu Samsing Ingti pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Digital News Forum pulotangte lake amen karjulong penta chini pamelo. Athe digital media atum kachingrum adim pulotangte lake Digital Forum along henlo. Bangso pensi digital media along klemrappet apherangke atum akeduk kesung do-an sitame cherap cheto pon longpo. Laso akemang pensi West Karbi Anglong arlo sitame isi Digital News Forum donangji pu matha ponsi West Karbi Anglong Digital News Forum sitame amahang pathek ponlo. Lasi alanglitum along sitame keklem kenangsot do abangke cherap cheto dunpo pusi tiripi rap kongchunbang Mongal Sing Lekthe pen paningje. Nelitum Hamren Circuit House along West Karbi Anglong Digital News Forum ningkan isi kechok birth anniversary katalon arni lo. Lapen nelitum aphan West Karbi Anglong Digital News Forum pen kongchunbang pu alangli Daniel Enghi pen nelitum aphan nangpha pen atengsi nelitum Central Committee pen tame nangchetongdunlo. Mei along pini nelitum Digital News Forum pen keklem kedam kesung ason an chethan chimum ponlo. Lapen keklem kedam ning aron atang tame chepakeng pon, ning ason anta chepakeng ponlo. Lapen non ephrang sitame Digital News Forum West Karbi Anglong la district branch aphan sitame ansose keklem kedam kethekji aphansi nelitum ahin pen tame hirjume pi ponlo. Lapen alangtum ansose keklem dam pon thekji aphansi nelitum pen tame matha ponlo. Nelitum Central Committee pen tame lasonsi mo ephrang tame kesung keboi ason tame cherap cheto pon bompo. Nelitum bangso kechengsi WKADNF amahang kethek arni ketalon pon ahut jasemet pherangke klembang atum methang oradur pen danglok keklem kedam nangji aputhak nelitum chethan chimum ponlo. Lapen ning karong alam abangke nelitum bangso kechengsi amahang kethek arni abangke akimi klembang atum aphai sitame nangbat thulo. Lasi bangso aljai mek along nangkacherapdun atum an aphan sitame WKADNF akongchunbang Daniel Enghi pen kachoro pajirpon. West Karbi Anglong Digital News Forum alama pangjar ponlo, kehai Greatson Timung, Vice President asi lama pangjar ponlo. Laso aphi kedokjin ahormu mate cake pulo, halaso abang nelitum ingthansi halaso palon ponlo. Lasi laso puthot nelitum ladak Circuit House along nelitum arsikjit a-meeting mate amei kangni pon lahenlo. Pherangke keklem atum a-ot adur kachelar nangji, kedo kethak lahai kachelang nangji alam sitame chethan ponlo. Lapen sothaksi kedamtang constituency sirkep laso West Karbi Anglong angkangpi along pen nelitum atok ano kedo kelak heme jangre rong rup along sorkar pen kipi a-scheme do-an laso kechun kechunche sitame nelitum paklang ponlo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jakhong niphai throksi arni lakha ingkoi ra isi Borjan constituency keparlo Gandhipur ahavar along kedo Gandhipur English ME School ahem Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar arideng pen kangpu pon. Bangso school ahem kangpu ahut lo thanbang atum aphanta appointment letter pajirpon. School kangpu amei along headmaster Bhaiti Ingti kechari pon amei along mei kepha lamthe lapen alohi kepachini angdeng sitame alangli pen amatsi dengponlo. Mei along alohi sarpo aman pen Borjan MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar kachetongdun along chopha alohi aman pen Bokajan Block Education Board Chairman Sarlili Bey, Food and Civil Supply Board Chairman Philip Teron, KSA chunbang Desoi Teron pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. Bangso school rong arat atum pen cherapsi kimrang ponlo. Lapen kimrang patang ponsi 2021 aningkan pen lo kethan tame pangcheng ponlo. Bangso aphi 2023 aningkan Karbi Anglong Autonomous Council pen recognize ponsi school ahem EM Surjya Rongphar pen ingpu ponlo. School kangpu ahut lo thanbang atum aphan tame appointment letter pajirpon. Kadokave students aphai pining an bang 43 an dolo pusi nangpachinidun. Ladak school along akesung lake school hem kethirthip avelang lapen boys pen girls toilet sitame avelang pusi school headmaster pen than nangpachinidun. Pini ajaimek Gandhipur English ME School labangso pini ladak ingpu ponlo, mate opening ponlonglo. Lapen labangso school abang 2021 si establish ponlo. Lapen laso establish det pen school abang running lo, pen osomar atum sitame dolo. Lapen labangso school along staff sitame akenangsot dolo. Lasi halaso staff sitame fulfill lo, non abangke dolaplo. Lapen enrollment sitame every year sitame lason enrollment sitame nangkebatlo. Athe labangso school kave, ME school kave ajok dak Gandhipur area abang akesung thepik. ladak pen 10 kilometers dam nangji, lapu sitame Devian School anbak dam nangji, lapen lapu sitame ha Hidipi Mirjeng School, lapen lapu sitame ha Kuligong ME School anbak dam nangji, lasi labangso school kedo ke middle point, mate center lo, angbong si do-iklo. Lasi labangso school nangdodet pen abang ke la Gandhipur area pen danglok adut Tebok Terai arong an abang ke akejoi dolo pen dak arat atum abang akejoi dolo. EM Surjya Rongphar pen tame labangso school ahem kethirthipji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chingki chingvai ponpo. Lapen ladak school along kopima kenangsot an tame tokjir pen pinpur alo nangpale pon non pusi school managing committee atum aphan pinkhat tekanglo. Pinpur me jasemet Borjan ahavar pen kepaphinei pulo tangte Gandhipur ahavar ta elonglo. School kecharli osomar atum school kepadunji aphan sungpik pusi ningje pon rinti. Bokajan anle lo kepacharli padunji seta kilometer 10 anbak kahelo do. Lapen Hidipi anat le padunji puta kilometer 8 bak doji pusi Gandhipur ahavar arat atum pen ningje pon. Lasi kedotang school pachingthur ponji aphan kenangsot pusi EM aphan choningri dun rinti. Hala ME school pini sa hem kangpu belang ningkan isi sose pen lo hem ikimtang abang ke, wapi sitame pini si kangpu pon pulo si alangphan itum education department pen building hem ikimi aphan CEM sir angno choningri dam nangpo alamthe nelitum, neli dak pinkhat kanglo, lasi dak SMDC, School Management Committee, headmaster lapen dak KSA atum pen joint isi memorandum pina CEM along dam pensi labangso school building aphan hang pon nangpo alamthe ta neli pinkhat kanglo, lasi dak atum dak non prapjin pen labangso alo vanlo pute neli CEM along ja ponpo, labangso school ahem abang non chek ahem pen building longloklo pulo tangte dak kecharli atum ta ansose ongbomlo, athe kechengsi pen pining an abang ke bang phlikep an enrollment dolo pulo. Bang phlikep ra kethom an enrollment dolo. Ahem nangmemuchotlo le pu tangte kecharli atum ta dopo, athe already bang sirkep atum aphan abang ke council pen grant in aid pibomsi abainong ta piponlo pu alamthe arjupon longlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Nangli gastric pen kedanglok, diabetes, blood pressure pen kedanglok, kengphu keso akeso pen kejok longji aphan cho-ik tha Amar Jivan adovai. Nangli cho-ik tha angthek mesen chelongji Amar Jivan adovai. Ke neli kengphu kachorot lapen ke kekang, neli ri neli keng ta kekang, same la Amar Jivan kejun pen amat kang ta medet, kengphu keso ta medet, anta chomepik pen ke akedok akethu ta kai ke chu-un-e, sa non ke chu-un, amat neli ke la Amar Jivan kejun pen akeme angthek chetheklong lapen laso adovai ke mepik. Mane mane keso atum do seta laso adovai chonamdun mo nangne chon. Laso adovai kejun pen keso medetlo. Lasi kadokave atum ta chohumun tha, athema neli la aphrang aphrang laso keso, artho keso punon, nithang keso punon, la gastric, lahai rem mo keso anta laso adovai kejun pen amatsi medetlo. Akaprek kaprek adovai jun kejunlo sitame halahai ke angthek chetheklongledet amat. Jakhong niphai 8 arni Dillai Police Station keparlo Hidipi Mungchom Teron amekar Ronjit Timung lapen Malin Rongpipi asopo akleng Isaiah Timung ajirpo ahem kedamji pura Dillai aroi kekap un ahut lang kejang chok ajot apran dam nangjuilo. Karitang Isaiah Timung lang kejanglo pu alam arjulongsi tebok terai atum ridunlo. Bonta aroi lang kethepik ajok longpon un-edetsi Dillai Police, SDRF lapen rat atum chelangpet pen kiri asai denglo. Kadokave ghonta 3 kiri asai dengdet pen aphi Isaiah Timung kethitang abang arpum longponlo. Kethilot Isaiah asarbura Chennai si kachongdat dam lapen hem kedo osomar bang kethom lapen asarpi pensi hem kedo. Isaiah Timung Mirjeng English School along throksi angdeng ansi lo charlibom lapen kethilot a-oso abang langvek thekthe puta apunu Torsing Timung pen nangpachinidun. Karitang Isaiah Timung kethitang abang arpum non amat abangke postmortem aphan Diphu Medical College and Hospital along postmortem aphan ponpo. Laso aphi ahem atum aphan pithupo pusi raikom saikhi pen ningjepon. Neli kasopo lo parke non 12 baji apor malom hadak ajirpo hala krohem kedang pusi pu. Amat hala aroi pen jam kamari amat nangklangkledet lapuson. Krohem ke Langroi Parai ke? Oh, Langroi Parai. Oh. Ajirpo ahem ason ya daksi, dak nang pen vangver ke. Ko-an arta? Arta abang ningkan 13 running mo. School dam ma damne? School abang dam, dak Mirjeng school si dunbom. Tame hala class abang ke hala pai dam abang si chinipo, ne abang apunu le he. Class 7. তাৰিখে ডিলাই থানাৰ পৰা এটা ইনফৰমেশ্যন পাইছিলোঁ যে হিডিপি নদীখনত এটা ল'ৰাই মানে পাৰ হৈ থাকোঁতে অকস্মাত সি দলঙৰ পৰা মানে পৰি যায়। পৰি যোৱাৰ ফলত আমি ইমিডিয়েটলি মানে বোকাজান SDRF আৰু ডিফু SDRFক ইমিডিয়েট আমি খবৰ দিওঁ। তেওঁলোকো আহে। বোকাজান SDRF আৰু স্থানীয় লোকৰ তৎপৰতাত আমি এতিয়া বৰ্তমান কিমান সময় হৈছে? 4টা 25। আমি 4টা 20 মানত আমি এই বডিটো ৰিকভাৰ কৰিব পাৰিম। এতিয়া বৰ্তমান মেডিকেললৈ নিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিম, তাৰপিছত পৰৱৰ্তী তদন্তৰ ব্যৱস্থা। Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Greater Hanjanglangso Chess Association atum pen patirpi ponsi ingdeng 15 Karbi Anglong District Chess Championship 2025 kedamtang Jakhong niphai 7 pen nerkep an nini kepaman pon along Jakhong niphai 7 arni pen pangcheng ponsi kejutsi mate angdung kiti ajaimek mesen pen pachun pon. Sonsi jaimek along alohi sarpo aman pen DSO Relief Ronghang, JE Hemson Terang, Hanjanglangso Press Club maiphu Klengdun Terang, HSA Amit Puran Terang anparta manpeng kedo kethik ding atum chetongdun. Bangso along championship anong-e Kison Ingti, second mate adunthu anong-e Robi Singh Teron, third anong-e Mindar Teron lapen phli anong-e Ranjit Ingti lapen anparta Best Hanjanglangso Chess Award Bapuram Ingti, Best Female Award Basapi Beypi, Best Students Award Sarlong Phangcho, Best Veteran Award Diliram Terang, Best Emerging Award Waisong Terang, Special Prize Award lapen CWSN Gandhi Teron atumsi nong-e chepalong pon Ingti. Kevangjilang state level along kachepatedunji abangphu atum amen Kirison Ingti, Robi Singh Teron, Mindar Teron lapen Ranjit Ingti atum aphansi Karbi Anglong District Chess Association atum pen ingvai ponlo. Lapen komane jongsi jongjong aning kehang pen chepatedunji dole putangte Karbi Anglong District Chess Association atum along an humri dam-ik ta chok pusi alanglitum pen pachetak pon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola havar Borsali Teron arong Jakhongpo niphai nerkep arni BJP mass joining ameipi along APHLC asong pen don 400, ASDC asong pen don 30 lapen Congress asong pen don 100 kadokave don 530 adon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kejapon BJP arat chari asong along puthot ongdung arat kachepa-okdun apharo pharo anpin. Nilip MAC constituency along non pen phongthom kechok thulo. BJP arat chari asong along methang methang asong pen che-orintisi BJP along chepa-okdun bomtanglo. Nilip BJP Mandal Committee ameiphu Bapuram Teron pen me chari ponsi alohi sarpo aman apeng kedo pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang chetongdunsi me along kejaidun ke Nilip ahavar along tovar pen chenglok ason ason thoi lapen inglong ahavar kedo adim anta isi pen isi kepachingthur pon thubomji aphansi chesiklo. Laso ateng kadokave non ason cherap chetopetlo tangte ajar ason ta ke-un-e ave. Article 244A ta Parliament along MP Amarsing Tisso jaidunlo. Anerlo porphai 12 apor Chokihola Mission Tovar krongthom kachetok along Chokihola Town Committee asai hem kimi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen ingpu pontanglo. MLA Dr. Numal Momin pen kaningje ke Congress Karbi Anglong Autonomous Council along kechari ahutsi khei hijan suluk sudak tomon langno kepajak mate ron mei kachingthur kachepathi development ta thangta ave. Bonta non BJP arat chari asong vangdet pen ke Nilip ahavar kachingthur ta prekpiklo puta thanlo. Laso amei along kachetongdun Nilip MAC Pabitra Rongpi, MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, Chokihola Town Committee ameiphu Winson Ronghang lapen ongdung arat atum chetongdun unti. Nilip MAC Pabitra Rongpi aphan ta EM arpu kepek ponji aphan chesiklo pusi pherangke CEM aphan karju ahut klardak pen than paklar pontanglo. Atip pen phang cherop laso dak tovar avepin nanglo, so tovar dak memorandum dolong prang dolo, lasi non barikha apor nangtum chini, Borpung Tarapung tovar dak tiyar bom, tovar dak lang pon et, lasi. La, non la barikha ke keparlo pulote, arve kehamlo pulote, kaprek kaprek asai ingdeng keklem. Dosar hala Nilip along hala arjiding piklo, EM kipipe, lasi non abang ke, non aphan EM kipipo. Chethanpo. Lake EM atek ana social nelitum ta vangverlo. Ako jongsi kenangsot neli piponpo chingvai chingsai lo. To, cholo, sir. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong District Chess Association atum chipatirpi ponsi ingdeng 15 Karbi Anglong District Chess Championship 2025 Hanjanglangso Higher Secondary School along Jakhong niphai 7 pen nerkep nini apharman kepaman pon along Sarlong Phangcho ta Best Students anong-e chepalongdunlo. Kechengsi arni Karbi Anglong District Chess Association amaiphu Uttom Tokbi chunbang Kirison Ingti atum chepatirpi ponsi chengponlo. Labangso along ongdung ariso atum Karbi Anglong angkang pen chepatedun. Labangso angbong pen Bokajan rongsopi Rongkangthir ward number 1 along kedo Rajen Phangcho pen Premi Teronpi asopo tame round throk pathudundet pen phli a-position mate best student anong-e longdunlo. Sarlong Phangcho alangli non Pranab Jubilee College along first semester charlidunbom. Alangli ahem avarsai me-o-e sitame ove kimi angbong alangli tame chess kepathu aning hang-o. Alangliphan ta masap anbak akerap avarsai do asonte alangli aphrang ansose ledun unji. Alangli non best student anong-e kelongdun pen apo apai lapen adon arap atum aning arong chipipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.